Stalla, quanto pesa sto gioco? 100 mega? Poco, brother man, ma non... Ragazzi, fa cucinaggio in Giozzi. Allora ragazzi, questo che stiamo per giocare con io e il maestro è Getting Over It, è proprio letteralmente, è palese che sia proprio a livello di come si muovono le giraffe, è Getting Over It. Ma Marco, c'è la co-op, è in beta. Non so che non c'entra una ciole. Non si può usare il pad, stiamo nella merda. Ah beh, se non c'è il mouse, per me è meglio, tutta la vita. Eh, oddio, dipende. Veramente non posso. Ah, non lo leva il V-Sync perché non puoi... Non puoi selezionare niente di importante. Quindi non avendo la possibilità di cambiare gli hertz, è meglio il V-Sync. Ci stanno tre mondi, il mondo della savana, il mondo del ghiaccio e il mondo dell'inverno. Upp, beh, dammi, dammi, marzo. T'ho già invitato. Sto tutto giraffato, tutto ingiraffato. Ah sì, ma non c'era un tempo il tasto per fare meteo, fullscreen, tutto? F11? Oppure alto invio? Alto invio? Eh, ma non la mette. Ah, io c'ho Q ed E. No, io che c'ho? E... O, I, P. Ma che è? No, I e P, che ho? O non c'è stasi? No, ce l'ho sopra, ti mette tipo il cappello. Frate, non ce l'ho. È muo' sparita, vai indietro. Frate, andiamo avanti. Ah, lì ti potevo mettere il cappello. E' bello. Ok? Vabbè, ma è chill, zia. Ma non si può morire. Ma siamo dei fenomeni. Non c'è il salto. Frate, non devi tenere il tasto... L'unica cosa che non devi fare è tenere il tasto sempre premuto, perché non c'ha senso. Sei, sei un co... sei stupido, zia. No, non sei zitto, pezzo di sborra, porco Dio, aggrappati. Non devi piegare quel collo del cazzo. Così, così. Frate... No, stai fermo. Bro, adesso ti do la botta. Mi metto io sopra. Vai, vai tu. Te tiro su. Frate, frate, devi fare perché è una questione di leve. Cioè, se riesci a ficcarti là dentro? Bravo, mi giro io. Piano, piano, piano. Piano, piano, sì, piano. Allora abbiamo. Guarda. Gira piano, vai. Dammi, dammi una botta. Vengo copì. Vai, zi. Devi andare avanti. Eh, ma devi dammi una mano, però. Dattvi uno slancio interessante. Slancetto? No, Marzo, Marzo, Marzo. No, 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 stavaccì là. Sì, ma non devi piegare quel collo del porco di Dio. Ah, I love Girafferidge, the greatest game I've ever seen. Ah, zi, la cosa è semplice, Marzo. Se tu non c'hai sempre il collo piegato, fai un favore all'umanità intera. Se no, sei un tumore, porco Dio. Ecco, tu hai... Bello. Eh, no, e vedi, e vedi, e vedi, però. Eh, frate, sai perché non ci sono arrivato? Perché hai deciso che la tua giraffa di merda doveva piegare il collo. Puttana la Madonna. Dammi una mano. E sto aggrappato del muso. Eh, vedi, tu mi pieghi il collo. No, zi, io non ti piego il collo. Sei te che pieghi il collo. Vedi, vai, vai. Bravo, bravo. È qui a gasato, eh. Capito, devi fliccà. Eh, non lo so. No, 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 no. Non fa troppo, non fa troppo, zi. Mi sto attaccato, aspetta. Vai, slancetto. Ti vuoi pure attacca? No, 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 attacca, no. Però se spingi in basso, ovviamente. Ok, zi, ti do una botta. Mi slancio e ti do una botta. No, te posso solo spingere qua. Vai da un lato e dall'altro, così. No, situazione... Frate! Ma poi sembra un dragone. Porco Dio, sei un tumore, zi. No, è certo, è certo. Sì, perché questi sono i giochi, zi, dove c'hai fretta tu. Io te odio, io te odio. Aspetta che mi metto la handcam e mi metto a ruolo. Perce, gas per i 50, Alvan gas per i 4, Emma gas per gli 11. Ma come si fa a metterla in calma? Così. Eh sì. Guardami. Giochi incredibili del 2013, ragazzi. Questi sono i giochi migliori. Sono i giochi... Sono i giochi tranquilli, cioè... Madonna mia, sono fortissimo! Frate... Devi... No, non ti pare come le lucertole! Porco Dio, allungati! Frate, frate, devi fa... Devi fa... Indietro avanti per muoverti con la testa. Guarda come sto a faio, mo. Mi piego. Beh, guarda come sto a faio, lo stronzo che sei, sai a faio. Vai, vai. E guarda chi c'è arrivato, porco di Dio. Vai, tira qui. Io mi tiro su. È giusto? Mi metto dritto. Mo te mi devi dare una volta. Dammi una volta con... Eh, non ho forza. Eh, no, perché devi fa... Que devi fa... Porco Dio le leve! Porca Madonna, se vede che c'hai la quinta elementare, c'hai... Mo... Ha le mortaggi tua, porco Dio! Frate, Q... Bravo! E io ti vengo incontro con i P. Olè! Oh... I fenomeni del gioco giraffa, eccoli! Vuoi qualche bet? Certamente, mettimi subito, finiamo tutto il mondo entro mezzanotte. Mamma, che cazzo ha fatto? Hai tirato fuori dal cappello, frate. Qua ti faccio i complimenti. No, alza te! Bello il dragone! Vai, spinni! Bello! Ma! Mostruosi! Ce l'ho? Lo sai, frate, l'hai capito? Movimento de collo! È movimento de collo dalla botta! Ma potiamo andare? Stiamo a fare un po' di fidget spin. No, no, no! Troppo pulito, eh! È tosto, eh! No, adesso... Le deve aggrappare verso... Porco Dio, come ci passiamo qua? Marzo! Ok? Bello! Porco Dio, non ci sono arrivato, madonna Cristo maledetto! Gio, grazie per i venti! Grazie, mo'. Però ti pare che si muovono come i draghi di Crash Trezio, porco! Sì, sono strani, è vero, quelli di Coco. Vai, ti do la botta da dietro, così ti alzi te? Dammi la botta da dietro, così mi alzo io? Le do la botta da dietro e... Ok, no, andava bene, mi sa. No, dammi... Stato io. Bello? Sì, sì, ti aiuto, ti aiuto! Non ce la staffa! No, allora chill, allora chill! Ripetiti bene, vai! Oh, mo'yafa! Oh, porco Dio! Oh, ce l'ho, ce l'ho, aspe! Oh, hai visto che si era quasi... Oh, oh, short cast, no! Ok, ce l'ho, ce l'ho? No, ma perso, no! No, no, perso, no! Ma beh, ho capito, ma beh! Diego, grasperi 17, non lo so, grasperi so. Dammi la sbotta. Slancetto! Eccoti! Meraviglioso! Magico, grasperi 4, vince grasperi 2. Vai, stiamo a fare la singa. Ok, Marzo, lo sai? Così, qui, qui, a botta è uno, poco, poco, e poi... Esatto, bravo! Bravissimo! Porco Dio, il mio bro giraffa! Te l'abbiamo! Sì? Certo, sarebbe da capire quanti... Perché ho visto che ci stanno tre mondi, secondo me so da sbloccare. Sarebbe da capire quanto è lungo il mondo. Sì, sì, devi finire questo prima, se no non puoi giocare gli altri. Non ci incastramo? Mi fa una roba per G. No, frate, devi andare avanti te, cioè... Eh, ma non riesco, perché non ho la forza. Sì, sì, è ovvio che se tieni il... Ma come volevo fare? First try, frate? Calma, vai. No, sarebbe ridicolo, first try non è possibile farlo. No, sì, non l'abbiamo sempre. No, appoggio a quel muso de' merda! Bello! Mamma mia, ragazzi! Eh, ma non è finita. Mamma mia! Mamma mia! Sono schifato! No! Arzame un pochetto! Eh, perché provo... Eh, porco di Dio! Ah, ancora ci siamo, eh! Siamo vivi... Spera live! Eh, sto... Mi sto scorticando! Bello? Me vedi? Meraviglioso? Sì, ma... Ah! Sì, ma... Frate, il mio c'è il collo, zio porco, veramente spezzato del piccolo... Principe! Ma me ha che reaction time! No, Marzo, stiamo... No! No, calma, calma, è viva, è viva! Vai tu! Ti vedo? Bello? No, non... Non esageriamo, Marzo... Ma come questo è difficile? No! No, parco di Dio! Cil, cil! Oh, è salito troppo... Troppo tardi, zio! Eh, sì, ho sbagliato! No, cioè, la giraffa, si è incastrata la giraffa, zio! No, la ribiamo! Vai! Vedi? Giama, quando fate il giro della morte, ogni tanto si forma un basticone enorme con le zampe della giraffa. Parco di Dio, questo è difficile! Sì, è vero, quando facciamo il 360 random, cioè, se, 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 se... Se, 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 se... Se build una mega sbastica con le gambe della giraffa. Sì, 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 ma infatti è molto carina. Bravo. Marzo, stiamo... Stiamo... Bravo. Cos'è che secondo me qua è un bait, quella a destra, e dobbiamo salire direttamente sull'altra? Vipidate, Momia, vamo! Per ottenere ci arrivavo a destra là, eh. Eh, aspetto... Porco Dio, porco Dio, porco Dio Oh no, Dio strepitoso Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho Ce l'hai? E niente frate, è troppo No Eh, doppio sarto frate, non è male Ci aveva un senso Vai, swastikman Eh, togli un po' con la testa No, l'importante è che non credemo Gasperi 5, lì, Gasperi 10, quello sì Bello Ma noi liavamo direttamente a arrivarci da qua Guarda come ti stai lunga piano piano Bravo Eccolo, eccolo Regi, ti prego No, guarda che cazzo è successo Ce l'ho, ce l'ho, ce l'ho E andiamo E sempre pari male Porco Dio, lì Veloce Ok, grande zona, geroglifici Che cazzo è questa roba? Eh, questo sembra un tumore, sì Vai Subito, Marzo No, troppo tardi Ah, ho fatto tardi, ho fatto tardi Vai Fammi provare a me Ti provo ad arzare? Porco Dio, ma ando cazzo Soito, fratello Vai, vai, da qua, da qua Marzo, trastare molecolare Eh, non ci arriva Arzami da qua Porco Dio Bello Lo sai? Vedi, dobbiamo superare prima la Questa Depressione No, data Non mi insultare Per favore Ok Siamo Eh, ma eh Non ci passa Non ci passa la testa, fratello Impossibile Ah sì, mi sa che No, Marzo, no, Marzo Stai, stai, stai Stai esagerando con la stritta Sul sud di mano Vai, vai adesso Vai adesso Mi sa che siamo messi bene da qua Ragazzi, vendo rasa erva elettrico Alpi Sì Sì No, porco Dio Ma è difficile Sì, no, non panicare Non panicare Non panicare Fermate Scarico posteriore con cestello Allunga No, perdi tempo Bello No, guarda, guarda Che avevo capito male Non panicare Non panicare Porco Dio Ma lì avevo capito male Capito l'inserimento Faticato Bro, bro No, eravamo 6 metri avanti Eravamo 6 metri avanti Alla fine di questo gioco Diventa Melman di Madagascar Però si fa di male Abbiamo capito la tecnica Non so, d'accordo Ora, mo ti mo te arzo Mo te arzo Mo te arzo Piega Vai Eh, ma a me era un fi Vai ti arzo Marzo Piano No, no Mi sei intortato il collo Aspetta Ragioniamo Sì Servi te, servi te Serve botta tua Mi sto spingendo No Frate, frate Porco Dio della madonna Impestata di calore Ok Piano Aspetta Mo mi spingo io Non fa niente Eccolo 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 Porco Dio Sono tutti così I mostri I boss Volevo solo raccontarti Di quella volta Che in Germania Ho aiutato il maestro A prelevare si uno Meraviglioso Meraviglioso Marzo Meraviglioso Tozio porco Ah, ero io Scusa Ok Ce l'hai? No No Te lo rioffro Eh, dai Più o meno Eccolo Arrivo Arrivo Aspetta Mi levo qui Vado di qua Sì Meraviglioso Non panicare Non panicare Non panicare Non panicare Non panicare Non panicare Cioè no Sono il G Vai Serve buttarello Hai visto Hai visto Serve più Più gancio serve In faccia Vai arrivo Piano Piano No No Non esageriamo Non esageriamo Non c'è modo di esagerare Ok Aspetta Marzo Stam andando troppo giù Esatto Ok Va bene Bambu Grazie per i sette Ok Vai Sì Marzo Ah peccato Dici che non ci vogliamo arrivare A quell'altra Eccolo Così Cos'è Lo prendi No No Attenzione Sbagliato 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 No È un dramma È un dramma Porco di Dio Sì ho il cancro Giggio Bentornato Pippo Soul Bentornati Benvenuti Boys Thank you Vai Arrivo Ti tiro A sinistra Vado E no Brutto E dobbiamo andare al limite Sul coso a sinistra Secondo me possiamo andare direttamente a destra Sì Non lo so Però questo Dovrebbe semplificarti La vita Ok Ok Porco di Dio Della Madonna Puttana Impestata di calore Va benissimo Vado Peccato Puttana Madonna Allora me devo far girare il collo L'hoia maledetta Perfetto È perfetto Impossibile andare avanti Siamo tornando indietro Ok Allora Ciro Marzo Marzo Ciro Cento porco Dio Mi sembra di vedere Gameplay di due Diversi Andare Peccato Emoji di Manuzzo Che si intura Una giraffa Vai Marzo È capito Sono agganciato Sono agganciato Arrivo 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 Ho sbagliato Non devi fare una cosa Peccato No Ce l'ho Ce l'ho Lo so Non ce l'ho più Ma come mi muovo Sono solo un dragone Mi sono addormentato Scusa Ce l'hai? Meraviglioso Wonderful Gira Spettacolare Attenzione qui Attenzione qui Con calma Marzo Con calma Mi è graffo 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 Arrivo io Sono un Arrivo Movimento del giraffa Arrivi tu Bello Movimento del giraffa Con collo strano Qua siamo sempre in tensione Capito? Perché stiamo sempre No Rego io Rego io Rego io Porco Dio Arrivo io Arrivo io Chill Chill uomo Movimento del giraffa Per guadagnare tempo Adesso ti do una girata E reggi tu Senza problemi Devi sta Devi sta pieno Ragazzi non puoi stare storto Sennò dai la leva Per la palla E vedi mo sbagliato Ok chill Chill Arrivo Ok Meraviglioso Vai Marzo Lo sai Sì per graffi di 4 Lo sai per graffi di 6 Spettacolare Arrivo io E' una bella salita E' una bella salita E' una bella salita Ma se la famo Caro lo fai Lo fai con troppa cattiveria Marzo Lo fai con troppa cattiveria Vai Di meno Deve essere più chill Eh ma tu devi togliere il collo Se riesci Capito? Perché se no Ci facciamo sempre a pallina Ah dici? Ci sta Ah è vero È vero È vero È vero Ok Guardati OBS Ah ti sei bloccato su quel coso Stai laggando a merda Tu OBS E' gigia Sì? Ti dico Gasperi 4 Non so controllati OBS Vedi se a te va bene almeno OBS Non sta laggando Cioè non sta laggando Forse è la telecamera Ah che puzza di palle Zio porco Sì no Se su OBS è mio Stai proprio a merda Ah Prevedo che entro mezz'ora O tira un cartone Alla videocamera O fa fa il volo dell'angelo Qualcosa tipo tastiera O mouse Oh perché perché? Vai vai Arrivo Oh vedi C'è la fine C'è la fine E' il momento più duro No lo vedi C'è il c'è il Tapu gasperi 7 Bello Ciancia Bello Marzò No Hai visto Marzò Ah no ok Pensavo fosse Ma è un buco quello Sì è un buco Allora conviene in realtà Che so io Adatta No non ci arriviamo là No Marzò Così No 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 Ok Vendo da lì Ok Vendo da lì Con impugnatura circolare Multifunzione Bravo Marzò Prezzo trattabile Bravo Non è finita Già ma non è finita Ma no frate Però la stiamo No guarda Che cazzo è successo Vai c'è No Guarda piano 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 Ciao Gianmarco Sono a cena al sushi Come va la stream Bravo Spettacolare Ma lì è difficile Aspetta Aspetta La posso riprendere Aspetta E sono un ragazzino Di merda Calma è viva È viva È tutto vivo È tutto vivo È tutto vivo È tutto vivo Chill chill Eccomi qui Eccomi qui Vai Lo sai Lo sai Meraviglioso Spettacolare Allora grazie Ti diciamo Bentornato Tu hai detto Che ti ritirerai A fine 2027 Io invece ti dirò Ma chi cazzo ci campa Al 2027 Preferito così Piuttosto che far di fila Perché Tutto bene Fatto bene Dobbiamo spostarci Solo un pochino Così E poi Punto A meno Te la fai? Aspetta vai te vai te Ok Adesso vado io Questo è Max Strange Mamma mia Ciao Giammo Sono quello Che porta da mangiare Al ragazzo Che sta Come va la stream In punto Dammi la botta La fed Dammi la Buttarella Perfetto ci so Giammo spettati Le storie Insta di F3 DZT0NY E FF3 Vai No un altro buco Già Questa è greve Marzo Allora Allora Prendi te E Porco Dio Mettite te Con la faccia Verso il buco Io sono più bravo A fare Sta roba Dei salti Tipo Bisogna Arrivare C'è più Lo vicino Possibile Perché è Meno rischioso Porco Dio Porco Dio Eh devi far presa Quando è così Capito Metti per terra Ok Che tumore Che tumore Non stai messo male Da lì Ci possiamo provare Marzo Tieni Tieni duro Nono Bello Lascia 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 Vai Te la fai Muovite un po' Perché Esatto No guarda che roba Vai Eh ma sto incastrato Con l'angolo Vai muovite Mentre io muovo la testa All'insù Questa stream Mi dà molto Le vive Oggi The golfing over it Cile confident All'inizio Poi inizia a sbagliare E slegame Porco Dio Frate Vai Al mio La cacca Ciao Giammo Sono il cuoco del sushi Spero che arrivi Il piatto Scusato al ragazzo di prima Sì sì Comunque come va la stream Oh così Bello Bellissimo Annunciato anche il giorno Dell'ultimo shampoo Sì Marzo Ho la gamba Ci sto provando Ci sto provando Ci sto provando Non ci arrivo già Scusate Devo dare la botta io Sono il capo del cuoco Che scluta nei piatti del sushi Un pochino Oh No Marzo No questo te prego C'è il c'è il c'è No fai dei Ti prego Vai Marzo Arriva Ci arrivo io Ci arrivo io Non provo No attenzione No Non ci arrivo io Vai Oh c'è il Marzo Ci arrivo io Senza problemi No Aspetta Facendo peso Oh porco di Dio Ciao Giammo Sono il cassiere del sushi Come va Un altro pochino Vai Un pochino Spigni Spigni un pelino Ciao Giammo Arrivato il sushi Ora sto pisciando Dal culo E prego Vai Piano Marzo È come prima È come prima Lo sai Tieni Aspetta Fammi allungare Piano Bello Vai Bello Bellissimo Vai No no Sto soffri d'ansia Ciao Giammo Sono il kebabaro A fianco al sushi Dove sta mangiando Il ragazzo No guarda qua Che cazzo c'è sta Mamma mia frate Comunque Oh Fenomeni Fenomeni Ciao Giammo Non capisco perché ti lagga così Sono il sushi appena mangiato Dal tipo di video Se poi lo vedo Lo rimetto Per farlo smerdare Prova Dei mostri Porco Dio Sì Ciao Giammo Sono stato ieri In un ristorante di sushi Ho preso lo streptococco Come che ha finito No no A meno che questo non è Il mondo della neve Semplicemente Non è che finisce Continua Ma vedo dopo È la risposta De Nicky Savage Porco Dio Ma che sto diventando Del telegiornale Del coso Del disse Zio Marco Perché mo' ho visto A inizio stile Che c'avevi dal posto Del cervello È un carcinoma Madonna puttana Madre mia Che cosa Marzò Che questo è già Il mondo della neve Semplicemente Non è che finisce Il mondo No è continua Continua In questa cosa Lo continuo Potremmo pure Provare tipo A tornare al menu principale Ma me fido pochissimo No ma poi Il cazzo sarebbe figo Se lo facessimo Di S se non puoi Mettere Ma stiamo a chi là Mi tilta tantissimo La barra Delle applicazioni Mi sono puntato De cervello Ciao Giommo Sono il barbone Che sta accanto Al sushi Come va la stream A regà A regà Assoluto Se dovete scrivere I canzoni di beat Scrivetele con 300 Porco Dio Che è l'ultimo giorno Che ci mette i sordi Pure Twitch Se giftate 300 Lacrime di gioia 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 Lacrime perché zitte Se hai visto tu madre Pestata a morte Porco Dio Davanti all'occhi Tu a Dio porco Paghi bet Anzi Refunda bet Perché non sapevamo bene Come potesse funzionare No Giamma Secondo me è normale No no Sì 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 Questo è il secondo mondo Lo riconosco da come era fatto Quello del Allora quello di prima Era la neve Sì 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 No quello di prima Era il primo mondo Sono tre mondi totali No dico Quello dove siamo andati prima Dove siamo caduti Era quello della neve Dove adesso dobbiamo ritornare Dobbiamo ritornare sì Refunda bet E metti entro mezzanotte Un quarto Finiamo il secondo mondo Cioè questo Tanto il primo Ci avevo messo quanto Ci avevo messo 25 minuti Porco Dio Dei mostri Refunda perché Avevo messo tutto il gioco Ma non lo sapevo Comunque Comunque sì Cioè a noi Ci devono fare i beta tester Ci devono fare i beta tester Dei giochi rage Perché Con noi non sembrano rage Eh ma che siamo forti Cioè esatto Sfortunatamente Lì sarò perdendo Vai Arzate E quanti livelli sono Mo Sono tre livelli Tre mondi totali Mo stiamo a seconda Difficile Il problema è che Potenzialmente Non devo fare da leva Devo andare Cioè devo Alzamme E poi fai così Potenzialmente Ci abbiamo Ci abbiamo Cioè De norma Il secondo mondo Diventa più difficile De norma A me Eh qua devo entrare Tipo così Bello Qua possiamo usare Le leve Sì qua Dobbiamo spingere Spingere così Vai Fai te E io devo lasciandola Praticamente Ok Come si fa a vedere Come si fa a vedere L'inizio Da stream Apri Twitch Hai 21 Mortacci Tu è De che il porco Niente Ho mai detto Nella vita tua Dio porco Invece di guardate Il calcio Madre mia Madonna Bibi Grazie per i 10 Jack Grazie per i 49 Adolf Hitler Tu devi essere Adolf Hitler L'offredo Devi essere Adolf Hitler Devi essere Stalin Devi essere Benito Mussolini Cazio porco La chat La chat Deve capire Dio porco Che non Non c'è Non c'è posto Per il ritardo Grazie mille Grazie mille Madonna troia Attenzione Che vedo un dirupo Ma ti direi Nemmeno Banna da Se non mi tocca Ascelle Anche perché Non gli devi dare Il time out Da 10 minuti Gli devi dare Il time out Si Gli da un minuto Così Si cagano ancora Più in mano E dopo un minuto Stanno che poi Non riscrive E se lo rifanno Si An altro minuto Deve essere capito Come quando hanno Viste il padre Hanno visto il padre Si è Se pestato De botte Fuori Da number one Però si Al padre Poi non gli hanno Mollò 10 mila euro Per fan tiktok E cioè Non era successo Scherzo ovviamente Grande rispetto Per Steve In basalari E mi dispiace Per quello Che è successo A sespo Eeeh E' una cazzata Questa eh Secondo me dovevamo Andare a sinistra Marzo Ma a meno che non Te devi Tipo arrampicare Da qualche parte Là Ma non c'è niente De duro Frate Disse La ragazza mia Tirandomi fuori Le mutande Le mutande Il cazzo Quello che dici Ha senso Però E per ragazza mia Dici che era un bait Ovviamente Capito che volevo Favolo Dammi No ma 1 gas per i 41 Slancio su un muro Volevo da Sì ma insomma C'è stanno C'è stanno A spittro Stai I sassi Ma frate Mi sono bloccata Mi sei bloccata A giraffa Perché stai Giustamente Contropeso Ma è che Dobbiamo rilampicare Su grande roba gialla Ma no No è dietro Peraltro Date da sinistra Andiamo a vedere Dici Ah Eh Ma che dico Boh Per provare Nel caso Ci ritorni Ma Scott Loffredo Perché gli stai Da 300.000 Di time out Quando ti ho detto Che dai un minuto Sei disabile Comunque Non c'entrerebbe Molto con Sì sì Assolutamente Perché ti dico Una cosa in italiano Non la capisci Beh Basta essere Analfabeta Sei l'analfabeta Perché ci stanno Degli spuntini Degli spuntoni Semi invisibili Se picchiamo qua dentro Rischiamo di non uscire No no Andiamo di qua Andiamo di qua Andiamo a destra Sì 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 No no Perché a destra Marzo No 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 Sì Ma di qua intendi Vediamo un attimino Se di qua C'è sta qualcosa Però rischi di non uscirne No ma non usciamo No guarda che brutto errore Che ho fatto No porco dio Mi sta venendo il tumore Appena mi sono girato Verso la chat Porco dio Ho smesso di sapere giocare È una roba allucinante Zio porro Dai andiamo un attimino Da destra E forse Se stavano effettivamente Deve essere E forse Entrare No frate Mi sa che Questo lo vedete È giusto come Madonna Ma che è sta roba Ah erano sti cosi Eh questi ragazzi Se posso cercare una parola Per convincervi È puttana di dio Madonna Porco dio Zio Devi saltare Da un spuntone All'altro E poi E mi nonna C'era tre palle Era un flipper Eh sto porco Tutto di cazzo Madonna puttana Ah niente Grazie per il livello 1 Ok E arriva C'è porco Il tuo dio No Siamo di nuovo Spitrostati Zio porco Vai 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 Te l'ho la spinta Bellissimo Vai Aspetta Ragazzi Porco dio Avevo perso Una gamba Avevo perso Mi aveva Amputato La gamba Della Della Giraffa No eh Marzo Però dobbiamo Eh avevo perso Una gamba No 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 Dico questa ti voglio Cioè me giro Leggo un messaggio Uno senza aver Ma scritto La prima cosa che scrive Chi mi può regalare Un sub Ma che cazzo Pensi resta La banca d'Italia Pensi che l'altro Invece Gli regalano Le robe Eh Marzo Aspetta Ti spingo io Non ti spingo io Ti spingo io Vai Eh Dio cane Mi piacerebbe pure Dio merda Dio schifosa Dio porco Dio porco Dio porco Dio porco Dio porco Dio cane Dio merda Madonna puttana Duxo grazie di tredici Giambi Gattelliotto Porco Dio porco Dio porco Dio Ok Ti prego No Marzo No non ci arriva Hai visto Tieni te te Tieni te te Ci arrivo Aspetta Vai Ti prego Marzo Ti prego Gesù Cristo E Dio No eh Non so come uscire Da questa situazione Pino lo lascio Pino lo lascio Marzo Io non so che fa Se te lascio Secondo me col peso Ti butto Fai EQ Così dici che puoi Lasciare di metterti Più sopra No Marzo No Marzo Raggi te Raggi te Raggi te Non so faccia Ma non chiedermi come Non chiedermi come Raggi te Mi prendi la i No aspetta Non è finita Non è finita Non è finita Oh porco di Dio Non panichiamo Di un merda Mi incazzo tantissimo Ok Aspetta Secondo te Destro o sinistra Perché se sinistra C'è solo un cappello Una roba Io me ne sbatto Fortemente il cazzo Dici che ci potrebbe stare Cosa Potremmo fare la roba Tipo alla TT2 Cioè i collezionabili De merda Provano ad andare qua Provano ad andare qua Però piano frate Perché mi sembra Proprio per mondo De merda Per Che portimmo Avvicinammoci Magari No aspetta No no Non è fanta Marzò No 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 Non è qua Non è qua Sì non è qua Col cazzo Via subito Dal cazzo Magari poteva Spawnare qualcosa Pensavo Via subito Via dal cazzo Madonna troia E stiamo a scherzare Ok Vai Vai te Bravo Mamma mia Che cosa sto vedendo Perché c'è un'altalena Ma c'è sta tutta la roba De getting over it Sì completamente Porco dio È difficile Comunque Vai Sulla Ok Tu invece Zietta A te T'hanno demolito Porco dio La droga T'ha demolito Il cervello Porco dio Porco dio Vai I pezzi facili Porco dio Che non riesco A farli Mi incazzo Vai Ma guarda È perché È perché È stretto Capito È quella La difficoltà Tra virgolette Porco dio Guarda che roba Calma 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 Si no Madonna Madonna Troia Madonna Madonna Impestata Madonna Calimero Sì Easy Broma Hai sentito Nicky Savage Che è uscito Con il dissing Te giuro Se ti trovo per strada Con la magnum Te riempio De piombo Porco Te giuro Te riempio De piombo Si Te riempio De piombo Coi beat E ban Coi beat E ban Non che Tieni P E io vado De No guarda dove è andato Grave errore Ma non è Vai Vai Giammo ti contatto Per quella troia Che mi hai chiesto Unico problema Porco dio No troppo Troppo grande Non lo so Marzò No eh No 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 il cancro Il cancro Vai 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 Piano Piano zi Piano No aspetta un attimo Piano Albi gas per i31 Trimmer gas per i2 Oh Ah Raga voi Secondo me state veramente sottovalutando la performance E ve lo dico Perché c'è Sembra Sembra una cosa fattibile Di coordinazione Guarda io è difficilissimo Proprio è veramente difficile Porco dio zi Porco dio È veramente complicato Vai Marzò Dobbiamo avvicinarci un pochino In modo tale che tu fai leva E io mi aggrappo qua Ok Oh madonna Sta cosa gira No Nozio Eh non è facile sta cosa Forse dobbiamo dondolarci un po' Porco dio No non ci dovevamo dondolare No quello con mollu ragazzi Era molto più facile Perché era fatto bene Vai Eh niente niente Perché porco dio Porco dio è stretto Come la figa di mia madre Zio porco Eh si è capito Vane così Non ci passa Così Così Arrivo No sta pure a dondolasta Vai Piano tienici Tienici Certo a tenere Aspetta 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 Ok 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 Bravo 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 Vai Aspetta Vai Aspetta Aspetta Fai il giro Vai Arrivo Bravissimo Porco dio Bravissimo Madonna Bravissimo Non lo so se me la sento È stretto Come la merda Vai Passiamo Bravissimo Chiappi là Fenomeno Ciao Purtroppo Madonna Puttana Sono una puttana di merda Sono una troglia C'è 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 Vi ha sentito parlare a te E un ragazzetto dei delitti che avete fatto Se mi becca a guardarti mi accoltella e mi butta da un burrone Rex hai quanti anni hai Già non li vedrai mai più Ma è questa domanda Marzo? Perché ogni tanto quando leggo Ma non è in modo cattivo eh Che ogni tanto quando leggo quelle cose Mi sono lasciato con la ragazza dopo un anno E non so che cosa fare più della mia vita Io continuo a ricordare sempre ragazzi Che c'è sotto i probabilmente 30 anni Se ti va benissimo la vita Cioè Tipo è una cosa più normale del mondo 19 E tu a 19 anni Ti lasci dopo un anno con la ragazza E pensi che hai finito la vita tu Purtroppo la notizia Che non è Buona E che saranno tante le volte In cui questa cosa succede Marzo è bellissimo È incredibile Porco e Dio Madonna puttana troia Dio porco Hai ragione Scusa Hai ragione No avveni che cazzo Vai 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 Dio porco Ciao Portolo grazie Giuseppo grazie Aspetta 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 Che stiamo Che stiamo Che stiamo Sì Sì Regà Se il gioco ha una difficoltà Da 1 a 10 Di 8 Con la chat Se leggo la chat Diventa 28 La difficoltà Ti giuro Nicola Scarlatti Sì Tu gli devi lasciar fare Quello che devono fare E basta Sì Se tu Se tu ti metti a dia i mod Come devono moderare Sei peggio di quello che mi scrive Niki Savage in chat Hai capito Dio merda merdosa Porco Hai capito Sì Hai capito Hai capito Grazie Davvero Grazie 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 tantissimo Marzo se caschiamo Ricaschiamo all'inizio Io sono molto agitato Devo essere onesto Quindi dobbiamo Non è all'inizio Non è all'inizio Non è all'inizio Era meglio non farlo Stiamo messi in una posizione In cui non va bene Io prima di farlo Sì Sto d'accordo Mi aggiusterei Ok Mo' è buona Aspetta Marzo No guarda che cazzo è successo Porco Dio però Oh che due checkpoint Vedi ragazzi per i cinque kittà Ti grazie Già Così che si vince nel capitolo 5 Di Fortnite In classificata Zero costruzioni Sì è così Sì Hai sentito la risposta di Checco Zalone Ecco porco di Dio Cioè c'avete Io il coraggio che c'avete Nel rompercazzo Alle fanbase Degli streamer Sì quando porco Dio Il calcio Il calcio e la musica C'hanno la fanbase Di un gruppo di handicappati Porco Dio Le giuro sulla Madonna Non riesco a capire Con quale coraggio Con quale faccia Riusci a fare una roba Per me rimane follia completa Veramente Il coraggio di rompercazzo Porco Dio La gente che segue gli streamer Mamma mia Veramente pazzesca Pazzesca Dio porca Veramente pazzesco Pazzesca No Marzo Tocca mettese Un po' più al contrario Eh sto d'accordo Non abbiamo leva lì Vai Ce l'hai? Vado No guarda Madonna mia No Marzo Ma No Giamma Ma che cazzo Stai a dire Ma che cosa è successo là No zì è pazzia È pazzia Giamma Quella è pazzia Ma che è Aseggio Adelino Banfi Basta beat tumorali Manco fanno ritmi Volevo provare Tecnicamente Ce se può arrivarsi Trassare molecole Aspetta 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 Chieni me Chieni me No no Secondo me va bene così Anzi no Non è vero No no Andrei un po' più indietro Un po' così E ora mi rilancio Porco Dio È già di prima Marzo Aspetta dai Dai devi provare a te Bocca all'uno Vai Tieni là Tieni là Aspetta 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 che vuoi fare cosa Giuro Non sto a molla niente Mamma mia Porco Dio Che fenomeni di merda Zio porco Comunque Comunque frate Quando sali sulla cosa Quello che sale Deve reggere Fino a qua Che fa lo slide Dall'altra parte E poi dopo che fa lo slide Dall'altra parte Si può lanciare Sul terreno Ok Ma tanto qua Aristama a 12 No no Chill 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 Porco Dio Chill chill Madonna smerdata Porco Dio Vai Ok Arrivo Ok Vai vai Questo corso Forse è meglio farlo Tipo sai Dandoci I tocchetti Ma Qua dobbiamo stare Max range A parte Quanto cazzo Sta dondola Ok Allora Marzo Forse un pelino Più allo spigolo Se riusciamo Io teoricamente Tu non mi lanci Sull'altalena Io sull'altalena Devo reggere Perché nel momento In cui ce vado Fa il giro Dalla parte Che è sbagliata Quindi io reggo Tu devi Semplicemente Rimane tipo In bilico Bene E poi appena inizia L'altro giro Sulla sinistra Ti lanci Ti lanci Cioè non è tutto De fila Tutto de fila Non viene Perché se no Non c'è prova Neanche a farlo Tutto de fila L'importante Rimani Tieni il cu Che vogliamo fare Tirate su Tirate su Piano piano però Marzo Ok Tieni Ok Bello porco Dio Bello No guarda quella roba Guarda no Non panicazzi Se no se dammo La botta al contrario Ok Oddio te fila Lo vuoi fare No chill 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 Ok Reggo io Questa mentre dondo L'è brutta però Eh ma tocca Io mi cefico qua Così non posso cadere No frate ma io Mo me stai a spit Trostare al contrario a me Io non riesco a uscire Vai sali Ok Chill chill Io devo reggere solo Mo appena Se butta Ok Vai Aspetta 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 Marzo non ti lancia Vai Lo sai che siamo Palesemente andati Dove sta il cappello De merda Marzo Porco Dio Guarda il collo Guarda il collo Già ma guarda Che cazzo sta succedendo Guarda Bello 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 Lascia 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 Salire giusto Passa Cucu Ma sarà qua Secondo me è sopra Secondo me qui c'è Il collezionabile De merda Marzo Non lo so già Però a stappunto Ce vado Porco Dio c'è sta il collezionabile De merda No bestemmia puttane Già vedo tutti i due che ride Già vedo già i tazzi che starite Già vedo già i tazzi che starite A meno che ne abbiamo fatta la scorciata Fatta la pianda il culo Te tu madre Porco Dio Porco Dio Porco Dio Vabbè Marzo Vabbè Marzo Secondo me se può Secondo me se può salire Se può salire Da qui Se può salire sopra Con un movimento capito De collo tipo Riley Raid Che deve succhiampisello Praticamente Aspetta fammi ringraziato un attimo Mi ha su Grazie per i 5 giftati Grazie mille amore Grazie mille amore Grazie mille amore Lo sai Aspetta aspetta No Marzo Reggi reggi Sto tenere Sto tenere Sto dall'anima Sto dall'anima Non basta Piano non panicare Cioè se va Bisognerebbe tenere Il Oh Oh no Aspetta Vai Bisognerebbe tenere Secondo me L'equilibrio Porco Dio Porco Dio Porco Dio Piano Esatto Devi entrare così Così Non mi riesce Ok Ciao Giammo Buona stream Io mi segherò a letto Mentre vi guardo cadere Ok Marzo Siamo perfetti No Mi stavo andando al contrario My man Ok Reggi Aspetta un attimo Aspetta un attimo Dobbiamo prendere il timing Dovamo prendere il timing Ma già la facevo Si Tenevo la giraffa dritta Per dritta Marzo Così così Buttate te sotto Che ha la testa No perché vedi che io te spingo La tengo La tengo La tengo La tengo La tengo Ti prego Credici come mai Fatti in vita tua Aspetta Aspetta Non girai Non girai troppo Non girai No Che cazzo è successo Perché la testa di Cristo è morta Porca Dio Non devi girare con la testa La devi tenere in mezzo in bilico Sul naso Sul naso La devi tenere in bilico Sul naso Porca Dio Porca Dio Porca Dio Porca Dio Porca Dio Porca Dio Vai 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 Ma ce vai Si Io salgo No Troppo Troppo Brate Chill Passiamo da qua Bravo Brate Guarda Chill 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 Arrivo con Ok Piano Marzo Ok È successa una cosa Inspiegabile Piano Aspetta Non ve lo fa Fa subito Porca Dio Dobbiamo rimanere in bilico Sulla seconda Non possiamo Non possiamo fare tutto Contemporaneamente Che cazzo è successo No Buono dai Lo rifacciamo Dai Vai Vado Oh mazzo però No però Porco Dio È la leva È la leva Lì È la leva Lì È la leva È la leva Lì Porco Dio Porco Dio Porco Dio Anzi fino a mezzanotte Un quarto Ci arrivo Dobbiamo riuscire a finire Dentro mezzanotte Un quarto È il livello Dalla lava Auguri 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 a chi è il compleanno Auguri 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 Porco Dio Auguri Auguri Passalo Passalo felicemente Questo compleanno Happy birthday Io non riesco Oh happy birthday Qualcuno mi gifta 9 sub Per una bella Canzone di Natale Di auguri Buttati su quell'altro Già Sta pure a morire il treno Regà dai Zio porco Oggi Ma non abbiamo fatto Un treno a livello 10 Ma che è Ma che è successo Spare Marzò Non si può fare Matteo bentornato Eh beh è vero Scusate Non ho ringraziato le sub Avessi ringraziato le sub L'avremmo fatta Vai No Marzò No Troppo Troppo Tieni No Ti sto tenendo Eh Dio merda Dio merda Dio merda Dio merda Eh il dondolio Deve andare un po' di culo Dammi solo un secondo Marzò al volo Certo Magari Matteo bentornato Go away Grazie per il sabbale Miki bentornati Manuxo Fword bentornato Spavalto Sik Rico Versi bentornati Edo grazie per il sabbetto Giftato Akanò bentornato Debe grazie per il livello 2 53 mesi Raffaele Luca Elia Alessandro Daniele Iosef Pav Cikame King Eiseb Leo Latensis Ceva Tale Egidio Pannocchia Bentornati De Bortoli Grazie per i bittini Dex Gioberti Fragola Bentornato Ale Ducano Grazie per le 10 sab giftate Mike per le 5 sab giftate Celentano Bentornato Bello mio Fato Grazie per il sabb Matte bentornato Thank you Benvenuti a tutti quanti Mi è esplosa una vena Palesemente della mano Madonna Cristo Porca Vai E certo Adesso vi sabbate Ovviamente adesso 4 sabbi in un secondo Perché le ringrazio C'avete proprio Porco dio C'avete il tumore C'avete Veramente Il cancro Madonna puttana Ma che ve frega Che ve frega Se dico il nome vostro Che poi non è manco il nome vostro Perché è il nickname Che ce fate Non ci voglio credere Che invece mi masturbate Non è Per me è assurdo Capisco Non lo so I cam tribute Sulle foto delle puttane Ma secondo me E su quale sono la lasagna No marzo Eeeh Eeeh Però allora Quel dondolio Non lo sto capendo Fratello Non è che Semplicemente Quello che sale Sull'altalena Non deve subito Continuare a spammare Il tasto Perché se no L'altalena Se no Sartiamo al centro Dell'altalena E non c'ha senso Deve semplicemente Fa i tocchetti Destra sinistra Perché almeno La testa gli rimane lì E basta E così Così almeno Poi Ma che cazzo Se no È infattibile Porco dio Porca madonna Porca madonna Bello Porco dio Bello Si Preciso Madonna troia Mi ha fatto venire voglia Di uccidere Un vecchio A pugni In faccia Bravo Fil Ti tengo sempre Cialla Spingi con sta cazzo De giraffa Porco di dio Attenzione qui Non troppo Che se no Poi Fiamo cazzi Un po' indietro Dammi un QE Dammi un QE Ce l'ho da prova Ma sei troppo pesante Ok dai Vai Marzo Oh Marzo Ma che C'ho la madre puttana Si è fatto un sonno Marzo Non stavo guardando Scusa Porco dio Porco dio Però eh Ti tengo E' sicuro Si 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 Vai Dai sempre sto giro Con Q Porco dio Che è una roba Allucinante Madonna Puttana Dio merda Si Si E sei bello E' andata così Francesco Francesco Mostruoso Proviamo a fare al contrario Vai Cioè dopo facciamo che provi tu Io ti tengo la leva Che magari lei capita meglio Dessa così Io non sto comprendendo E' così che si fa C'è capitolo 5 Di Fortnite In classificata Ok Crepapelle Ridere a crepapelle Ridere a crepapelle Mentre uccide tua madre Mettemelo a ammazzo Mentre l'ammazzo Mentre la picchio Ok finito Grazie Grazie per questo ridere A crepapelle Ciao E tu Mettete te Mettete te Siamo Poi Mettete Ti do una spintina Ti do una spintina Ma non troppa Marzo Se no Non esageriamo Non esageriamo Ma man Non Stavolta Non ho fatto un cazzo Si è solo staccata la giraffa Perché il gioco È fatto da un tumore di merda Io voglio vedere il creatore del gioco Troveremo il nome su Steam Tranquillamente Lo cerchiamo su Google Immagini Perché tanto Dopo aver visto Bennett Foddy Io posso vedere No che cosa è successo? Hai fatto una girata troppo esagerata Marzo Porco Oddio Non c'è modo che cadi di nuovo alla fine Eh non c'è modo che si scoprono che tu madre c'ha l'AIDS Vai Marzo Vai Chiaro piano però Pazzo pazzo Marzo Pazzo Pazzo Lo sai bravo bravo Inizia a impara Impara a equilibrarlo Bravo Hai gasato Hai gasato Orco Dio meno male Sì ci arriva Ci arrivo Lo so Non me l'attentivo Non me l'attentivo Bro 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 Aspera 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 No Ma dimmelo Porco Dio Se vuoi andare Stavo sull'aria a chittà Porco Dio E ho capito Ma me lo devi dimmi E dici vai E io dico Ah daje Aspetta Se qualcuno ha notizie O vuole riportare la situazione Aspetta Marzo Perché non ci arrivi Quindi faccio un po' di salto in avanti No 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 Fidati E danno Adesso Vai Date a botte No non è vero Aspetta vai Vai ci arrivi Ci arrivi con calma E famo mu Ci arrivi te Ci arrivi te Io mi Chiapgo io Vai Lazio forza Lazio forza Lazio forza E quanto cazzo siamo forti Lazio forza Lazio forza Vai Marzo Vai Vado diretta Sì ma piano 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 Non panicare Non panicare Ma è che cazzo sta panica Sto nel C È quella sopra È palesemente quella sopra Lazio forza No aspetta Aspetta Si è lasciato Non so perché Sì ma è quella Non puoi farla È quella sopra Devi attaccarti a quella sopra Ma non ci posso arrivare Aspetta che Sa chi stiamo meglio Marzo ma dimmelo Porco Dio Perdo la leva E non so che fare Come facciamo ad andare Quello su quella sopra È molto complesso Siccome è sotto Se può fare però No sì no no Non lo puoi mai fare sotto È palesemente tipo A livello del Iana Esatto È tipo A livello del Iana De Tarzan Come idea No già Zitto zitto No Molto complesso quello Pegna ben tornato No frate no frate no frate no frate L'avevamo fatto No zì Quanto è No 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 Ma Giambi secondo me non è manco Destriscio finito Gokù Ti hai di Gokù No non ce la sta a fare Non ce la sta a fare Giambi No bro non penso di riuscire ad andare avanti C'ho il cancro C'ho il tumore zì Marzo Marzo Dobbiamo andare a destra Ah ok scusi Sì porco Dio Porco Dio Tieni me Marzo Non lasciarla No già Madonna puttana No No Marzo No Marzo No Marzo Stai c'hai la giraffa porco Dio Glicciata C'hai la giraffa del made in China No Marzo Non panica Non panica Non so panica Non so che fa C'è Provo a prendere io Provo a prendere io E tu spammi i tasti Aspetta Devo riuscire a trovare il modo Per far ficcare la testa del mio giraffa Accanto alla tua Ce l'ho Aspetta Non ci posso credere C'è il bug sempre quando Spamma tasti Sì Spamma tasti No zì No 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 Però così c'ho il cancro Però così c'ho il tumore In effetti sì Ma saremmo già qua da un'ora Prima come l'hai sbaggata? E' caduto perché Il peso tuo era Più grosso E quindi E' caduto proprio per gravità Vedi che non si sta a staccare Quindi l'unica L'unico è Falla cascata O dagli una botta così Ti prego Ti prego Ti prego Sono una principessa Porco dio No Teoricamente Marzo Non possiamo più Non si può più cascà Ma cos'è? No eh frate Dobbiamo salire su grandi palle E su grandi tumori Quelli sui calcoli Dejastron con la coca cola Però tecnicamente La lava La lava Non ti fa niente di cattivo Anzi ti dà una mano al massimo Capito? Ti aumenta un po' Eccola Porco dio Grazie per i sei Mancia Grazie per il vita Te do una botta Io Marzo Vai Sì sì Ma come cazzo Se sale su ste robe E' quando Tipo la devi prendere Arrivando Capito? Porco dio Eh Marzo Questo accrede tantissimo Ce l'ho ce l'ho No Marzo Non la devi lasciare Porco dio Però Eh no me schizza Mica la lascio Vai Arriva c'è Bravo Bravissimo Bravissimo Ti ritrovo io la botta Porco dio Due Non lo sai Così e poi lasci Ti prego Aspe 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 Vai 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 Adesso Porco dio Siamo i giocatori più forti Di giraffe Porco dio Di sempre Attenzione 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 qua Puttana Madonna Troia Madonna Madonna Puttana Quattro mesi in etiopia E le domino Ste cazzo De giraffe Caffè No e adesso questo è il pezzo tumorale Dove semplicemente Ci metti tanto a andare Perché ci metti tanto a andare Ok Tecnicamente puoi lasciare Con Q E dovrei spingere E dovrei rispondere Vai Bravo Esatto O giro con i Giro con il Che babbaro Con il che babbaro Si marzo No Non voglio cadere No mi devi Da Vabbè Questo volevo No mi devi Da la botta Con il coso Marzo Aspetta faccio io Tecnicamente qua è I così Dovresti riuscire a salire Per leva Ok E poi però Deve infilare Vorremmo arrivare sul secondo No e non c'è Perché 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 Si perché Non ha senso No sto fatto così Guardo in alto Madonna Stemperata Madonna Merda Madonna Merda Madonna Standler Aspetta che Ce l'ho Eccola Eh io non Eh Eh ma non Non lo vuole Vado qua Si non lo vuole Ce la fa Vai Si porco di dio Si Si Madonna Madonna Temprata Dall'inferno Nucleare De De Katowicz Porco Dio I mostri Del gioco Sembra non possa succedere Niente di brutto Qua I mostri Del gioco Mo si tanto lo si Ci butterà Mo ci butterà La Appena ci sta L'animazione Del mondo nuovo Vaffanculo So chiudiamo Un'altra Un'altra sera So chiudiamo Mo per la settimana Il gioco Dele giraffe Non lo voglio vedere E tanto non ce sto Appunto Ah ma è vero Signori Qui c'è da dire Una roba allucinante Importante Incredibile Signore e signori Fabio Mollura Tramite l'acquisto Di un server Amaci Che è un server Tipo per È tipo un server Di team speak Una roba del genere Guarda lo schermo Che si sa Signori Guarda Dobbiamo andare a destra Io mi auguro Dio non si sia Buggato Che doveva Passare mezza La nuvola Invece C'è passato Ti sto tenendo Non so se riesci Oh no ok Ok Stiamo tenendo un attimo Poi qua Così Allora GG Stavo dicendo Fabio Mollura Tramite l'acquisto Di un server Amaci È riuscito A far sì Che noi La prossima volta Appena il maestro Torna Probabilmente Non lo so Magari lunedì prossimo Quello che è No io torno Prima Il problema è che Dobbiamo trovarci Tra tutti e due Non ha senso Venerdì Eppure comunque Comunque Allora Grazie a tutti.